Anak ngorok harus dikasih apa ya? Dikasih madu Flybi aja ya bun. Soalnya madu Flybi diperkaya kandungan yang bisa mengurangi infeksi dan melegakan tenggorokan yang jadi penyebab si kecil ngorok. Tenang bun, kasih madu Flybi ke si kecil nggak bakal ada drama deh. Soalnya rasanya manis, si kecil malah pasti suka deh. Udah gitu praktis banget, tinggal 3 kali sehari setiap setelah makan. Sudah bisa bantu redakan ngoroknya. Hemat, karena satu botol madu Flybi bisa dikonsumsi buat beberapa kali. Cara alami redakan ngorok, praktis dan hemat, madu Flybi. Gercep order Flybi sekarang yuk, jangan ditunda ya.